drin stehen und hier steht eine, da ist noch die Fahrkarte dabei. Ach, da hinten? Ja, Ja, genau. da oben ist noch eine Fahrkarte von dem Schweizer Zug. Das war nicht so viel, aber immer dabei gesammelt. Zum Beispiel oben die Canadian Pacific. Aha. Das ist auch ein Altertümchen. Das war früher so eine Lokomotive, die habe ich extra neu streichen lassen. Ach so, die war auch blau? Da ist so ja ein Wagen von 4711, siehst du? Schieren, und zwar immer die Drehgestelle, und das habe ich jahrzehntelang gemacht. Und das kann man ja nicht fotografieren, weil das alles im Schatten verschwindet und so groß sind die Wagen. Ja. Und da habe ich stundenlang immer gesessen und alles da durchgefummelt. Ja. Ein Grasbüschel hat er zwischen den Steinen wegretuschiert. Naja, alles in die Gleisanlage da gemacht. Und selbst dann habe ich das nach Zeichnung. Ich habe gerade eine Lokomotive auch da. Zur Reparatur. Die Wagen sind jetzt kurz gekuppelt, die sind. Oh. From old Montana down to Alabama, I've been before and I'll travel again. You tribal women can't keep a good man down. You dealt the cards but you missed the play, so hit the road and be on your way. Gonna board the Golden Rocket and leave this town. I was a good engine running on time, but baby, I'm switching to another line. So honey, never hang your signal out for me. I'm tired of running on the same old track, bought a one-way ticket and I won't be back. This Golden Rocket's gonna roll my blues away. Hear that lonesome whistle blow, that's your cue, and by now you know that I got another true love waiting in Tennessee. This midnight special's a burning the rails, so woman, don't try to follow my trail. This Golden Rocket's gonna roll my blues away. Hear her thunder run through the night, this Golden Rocket is a-doing me right, and that sunny old Southland sure is a part of me. Now from your callboard erase my name, you'll fire one out, you done lost your flame, and this Golden Rocket is a-rolling my blues away. Der fährt aber heute langsam. Muss noch ein bisschen warm werden. Ja, eigentlich müsste er schneller fahren. Na, vielleicht sind die Kohlen alle. Ja, da stimmt was nicht. Ich kann nicht zurücksetzen und nichts. Was ist denn los? Lass doch noch mal drücken. This Golden Rocket is leaving your blues behind. Die ist wahrscheinlich so froh, dass sie mal wieder fahren darf. Ja. Weißt du, dann, das nutzt sie jetzt aus. And the horn yells this southern drawl like a rising sun. Good morning, you all, and I sprang to my feet to greet the newborn day. When I kissed my baby in the station door, that whistle blew like never before. On the Golden Rocket that rolled my blues away. Lass doch noch mal drücken. Auf der einen Seite ist es noch nicht drin. Wenn ich ein ganz langer Zug habe, muss ich aufpassen, dann fährt er sonst. Ist das, oder? Ist das Das ist schon Öl. Öl auf elektrischen Kontakt, oder? Die rumfahren, ich muss wieder zurückfahren, weil da hat Ja, keiner das ist ja hier Zukunft. Aber jetzt müsste ich eigentlich mit dem anderen auch fahren können. Dieser kann ich jetzt auch fahren lassen. Ja, können die jetzt nicht zusammenstoßen? Nein, ich kann das umstellen, von einem zum anderen jetzt. Mit dem warten. Sonst würden die zusammenstoßen. Ja, der muss da um die Ecke fahren. Der müsste jetzt auf das andere Gleis fahren. Ja, tut er auch gut. Hat geklappt. Ich
kann 3, 4, ich kann bis 80 Stück, aber ich muss genau aufpassen. Du musst, genau. Oh, jetzt gibt es aber Speed. Ja, ich kann. Ja, das vorne. Lass den erstmal vorbei. Der Fläche ist raus. Ja, der kommt jetzt hier rein. Ja, aber ich kann auch nur so weit fahren, bis es auf die Brücke hält. Aber mit dem Dampf, das ist ja echt nett. Ich hab's ja. This is Big Bad John's last program. I have to leave. But I must say, thanks very much for the support that I got from all of you out there. By mail, phone calls, even a few of you that stopped me on the street. It's kind of nice to hear from you. If you want to drop us a line, do so, care of the Western Express, Radio Canadian Army Europe, CAPO 5050. We're up in Burl, Germany. And I hope you're enjoying the program today. We're dedicating the whole program to Hank Snow and his railroad song, the wreck of the old number 9. On a cold winter's night, all the stars inside, and the north wind came howling down the line. With his sweetheart so dear, stood a brave engineer, with his orders to blow number 9. She kissed him goodbye with a tear in her eye, but the joy in his heart he could not hide. Oh, the whole world seemed bright when she told him that night that tomorrow she'd be his blushing bride. Oh, the wheels hummed a song as the train rolled along, and the black smoke came pouring from the sky. And the headlight agleam seemed to brighten his dream of the morrow when he'd be coming by. He steered round the hill and his brave heart stood still, for a headlight was shining in his face. And he whispered a prayer as he drew on the air, for he knew this would be his final race. Sent to the maiden who thought she would be wed. There's a little white home that I built for our home, where I dreamed we'd be happy by and by. But I leave it to you, for I know you'll be true till we meet at the Golden Gate goodbye. Here's one by Hank Snow, all about the typical ghost train. It was early in the fall and the blowing up the squall from the terrace. You could hear the weirdest moan. With a mighty lonesome cry came a whistle from the sky, and it chilled the very marrow in my bones. Then a loud rushing roar like you never heard before turned the blood to icy water in my face. As I watched with rising
black smoke came pouring from the stack. As they thundered through the sky, I am here to testify. You could hear the wheels a-clicking on the track. Through the smoke and the steam, you could see the headlights gleam. Now I have no proof, but still the fact remains. You may doubt it, but I swear there was cinders in my hair when I saw in the clouds those flames. The cannonball and number 9 were racing through the night. Just as they passed me by, I heard the engine it cry. Give her coal, shovel it on. You could see the fireman grinning in the engine that was running. As I watched, I saw him fade into the dawn. As he watched, he saw him fade into the dawn. Wisst ihr Tempo? Ist okay. It's kind of nice to hear from you. If you want to drop us a line, do so, care of the Western Express, Radio Canadian Army Europe, CAPO 5050, and we're up in Burl, Germany.